Guys, Mbak mau cerita. Biar kayak yang lainnya. Mau cerita. Curhat. Jadi, video kemarin yang dihapus dan nggak bisa dipulihkan lagi adalah video yang membahas herbal batuk menahun. Ada followers yang tanya, sudah berbulan-bulan batuk nggak sembuh-sembuh, apa resepnya? Mbak bilang, parut 3 siung bawang merah, 1 siung bawang putih. Ampasnya itu masukkan ke dalam gelas, siram dengan air yang mendidih, ditutup. Tunggu agak hangat kuku, dibuka, baru dicampur dengan 3 sendok teh madu asli. Diaduk dan diminum sebelum sarapan. Nggak tahu kenapa, entahlah, tiba-tiba dihapus aja. Kalau ramuan atau informasi herbal saja sudah membahayakan peraturan TikTok, ya, rules dari TikTok, ya Mbak nggak bisa ngomong apa-apa lagi.